Ma, Siân Thomas. Na, nid fi, ond un ti yn deall yn iawn. Siân Thomas arall. Siân, greis o cynnes i gadw ni'n wyth yn Eitem. Pa offer sy'n eisiau arnoch chi'n atyn i gysylltu ar internet? Cyfrifiadur, sy'n costi rhwng 1,000 a 500 falle, a modem, sydd falle 100 a bob jwncl. Bant â chi. Cyfrifiadur, unrhyw gyfrifiadur os ots beth i fi oed o'n e? So chi wedi prynu un yn ystod y blwyddyn diwetha bydd yn iawn. Mae eisiau bobl sy'n deall pethau fel hyn o le 486 wedwn ni i gael rhyw effaith mas o'r peth. Reit, mae popeth da chi nawr ten, ond mae eisiau beth i chi'n galw'n service provider hefyd yno chi. Beth yw ein Os, mae'n tanysgrifio, jyst pobl, mae fel tanysgrifio i British Telecom, i gael telefon. Felly chi'n ffeindio rhywun i cyflenwi hwnna, y gwasanaeth yna, a ti'n talu'n fisiol, a chi'n cael y gwasanaeth wedyn. Siwr i chi'n ffindio mas pwy sy'n oren y busnes na? Wel, swn i'n mynd at cylchgron fel hyn, a maen nhw'n rhestr yn y cefn weithiau, edrych amdano nhw. Mae'r rhestr o enwau, ac wedyn mae matro cael eich cael, chi'n trio nhw mas, ac os chi ddim yn hoffi nhw, chi'n switcho. Does dim cytundeb hir. Reit, mae dyn ni dalen ymlaen i fan hyn. Pa fath o bethau nawr, dyn ni'n unwaith i chi di ymuno, pa fath o bethau sy ar gael i chi? Wel, pethau sy'n diddori fi yw pethau fel e-mail a pethau felly, ond hefyd y wei fyd eang, bod pawb yn sôn amdano fe, mae lot o stwff fel cylchrona, papur o newyddion, gwybodaeth, gwyliau. Mae'n un, mae da ni tudalen Bwrdd yr Iaith Cymraeg, a maen nhw'n rhestru cysylltiadau i lefydd eraill fel Esbydrec, Lolfa, Eisteddfod yr Urdd. Dyn ni bod yn Eisteddfod yr Urdd nawr ten, reit, rhowch ni weld. Na ni, dyna beth sy'n, a maen nhw'n cael yr holl wybodaeth sydd i gael ar hyn o bryd, ac maen nhw'n mynd i wneud hyn bob mis neu beth bynnag i chi cael y manylion i gyd ar y rhwyd. Reit, so mae popeth, a wrth gwrs mae e bang on up to date wedyn, Odi. Canolfan yr Iaith. Mae na un arall. Mae'n un sydd... Tŷ Tawe. Gan i weld beth sy'n digwydd yn Tŷ Tawe dyddi yma te. Reit. A mae'r lluniau ar rhai chi'n gweld, a gyda'r rhai hefyd chi'n cael clipiau o sain. A fideo i ddnod. So mae'n mach o bopeth wedyn, de, ond yw e? Mae'n amlwg bod chi'n gwneud sioio hyn i gyd yn ar ten. Os da chi hoff beth? Na, wy'n dal i syrffio fel maen nhw'n dweud. Dwi'n rhaid hoff o Gymdeithas Madog, gan bod ni'n dod o Ganada ac o'n un o'r sylfaenwyr Cymdeithas Madog i gymryd yn ôl. O, ddim yn gwybod am syrffio, boddi fyddai pan fyddai'n mynd mewn i gompiwter. Siân, diolch yn fawr iawn i chi. Os oes compiwter gyda chi adre ac i chi eisiau trio'r internet, cysylltwch â ni, dyma rhif ffôn i chi fan hyn, dim 1792 510 646, ac fe drefnwn ni ryw hanner dwsin ohonoch chi gael mis o internet connection yn rhad ac am ddim. Felly, y cyntaf i'r felin geithfalu, ffonwch ni. Siân, diolch yn fawr iawn. Offach chi syrffo to. Nai. Bethau dipyn fwy clir nawr yn dyn nhw.